Kemudian Abu na pertanyaan, kiban takira batasan suci dan batasan haid? Yang model haid gobnyan setiap minggu 2 hari berdarah. Atau meujeuem-jeuem. Jadi, per minggu datang, bukan per bulan. Nyan kiban hukum terhadap ureueng nyan? Terima kasih. Masalah mén nyoe kamoe agam hék bak mubeut, karena hana taalami, hana teu'oh. Yang sebenarnya yang alami droeneuh ureueng inong. Payah beuna ureueng inong nyang malém bab nyan. Jadi, peue lôn buka keudeh spesialisasi menstruasi. Bak fakultas lôn nyan lôn peugöt ata barô, spesialisasi menstruasi. Tateurimong ureueng inong mantong keunan. Ureueng inong nyang ka lheueh beuet glah tujoh. Tamah kuliah lom. Jadi, singoh lôn hana payah jak bicara lé di lapangan masalah mén. Tamulai jinoe adak hana. Dang-dang na ureueng nyan. Sarjana peue na? SMW, Sarjana Menstruasi Wanita. Gelar-gelar ka na inoe kan, SMW. Mén na aqalluhu, bèk lé nyang geukheun mén, darah nyang jiteubiet bak ujong rahim ureueng inong peurtanda sehat. Peurtanda sehat. Meunyoe hana sehat, hana ata nyan. Jadi bèk susah-susah. Ka iteubiet, nyan cit lagèe ka meunan keuheundak Allah. Nan tukon lé. Pakon droen meunan? Hana. Neutanyong bitan. Neubeuet ban saboh nyang ka teungku, kan tanyong pakon kamoe meunoe. Na geutuléh lam kitab, watèe Nabi Adam dan Siti Hawa dalam syurga keunan geularang. Na geularang peue takheun tu, han geubi peuet-peuet boh kayèe. Digoda lé Iblis watèe nyan, sehingga teugoda, roh geupot. Watèe geupot nyan keuh teubiet darah. Geutah, kon darah. Watèe geupot boh kayèe nyan lé Siti Hawa, iteubiet geutah. Maka geupeugeutah teuk gobnyan watèe trok keunoe u donya, geutanyoe nyang inong-inong nyoe kareuna aneuk cucoe gobnyan nyan pusaka daripada indatu, soe takheun nyan? Indatu dari Siti Hawa. Nyan hinan sumber. Makanya, permulaan darah, miseue adat 6 uroe, sa dua lhèe nyan lancar iteubiet. 4, 5, 6, ka jareueng lagèe geutah bunoe, lagèe geutah ban tawét phon teuga itreun, lalu nyan jareueng-jareueng sampai abéh. Sehingga dalam hukum fikih geujelaskan darah nyan jiteubiet kareuna sehat masa berumur 9 thon. 9 thon meunyoe ka iteubiet, nyan berarti tanda ka balek. Atau tanda balek ureueng inong na mén, teubiet mani ataupun trok umu 9 thon. Salah? 15. Karena ata ureueng inong hana that perhatian. Ureueng inong trok umu 9 thon, na mén hana mén ka balek. Hana mén na mani ka balek. Ureueng agam iteubiet mani adakala trok umu 15 thon. Kamoe le peue nan, bonus. Na bonus 15 thon teuk. 15 thon baru balek. Óh ka iteubiet, nyan nyang hanjeuet han beuna siuroe simalam, artinya, payah artinya pakon siuroe simalam mulai dari fajar sampai fajar singoh, kon 1 kali 24 jam. Enoh hat mulai, enoh hat singoh habéh. Nyan muttasil. Hanjeuet putôh-putôh. Makna hanjeuet putôh-putôh kon lagèe kran. Kon lagèe kran teubiet keumah nyan. Teukeudi geupeuduek gapeuh nyang putéh óh geucok beurwarna, nyan mantong berarti. Nyang beulagée nyan na sabe sampai 24 jeuem, nyan paleng kureueng mén siuroe simalam. Paleng le 15 uroe 15 malam. Jadi pertanyaan bunoe, tiep-tiep minggu na 2 uroe. Oleh nyan na sikureueng-kureueng suci antara dua kali mén 15 uroe. Berarti meunyoe iteubiet tiep minggu 2 uroe, meunyoe hana teujadi seulang 15 uroe, nyan iteubiet keudua kon mén. Kon mén nyang keudua. Meunyoe mantong diyueb 15 uroe, nyan mén peurtama. Na gura, gura, bak lôn peugah mantong ka gura. Teukeudi di awai buleuen, ka iteubiet 2 uroe, nyan ipiôh. Padum uroe ipiôh? Sigoe minggu. Sigoe minggu, tujoh. Nyan iteubiet lom. Gohlom trok 15 uroe, nyan mandum mén. Berseulang di antara dua kali teubiet, nyan nyang seulang nyan walaupun hana darah, mén. Karena di bawah 15 uroe. Nyan mantong di bawah 15 uroe. Baru mén keudua lewat 15. Ka seb sikureueng-kureueng suci 15 uroe, iteubiet lom uroe keu-16, nyan mén laén. Karena hana musti siklusnya per bulan. Nyoe deungoe beugét, siklus, putaran, hana musti per bulan. Asai beuna antara iteubiet phon deungon iteubiet keudua 15 uroe. Nyan ka kira mén laén. Teutapi meunyoe di bawah 15 uroe, nyan mén peurtama. Berseulang suci hana darah bacut, lheueh 2 uroe suci hana darah bacut, uroe keutujoh baru na lom, nyoe mén cit geugabong deungon nyang peurtama karena di bawah 15 uroe. Baru kira mén nyang keudua u ateueh 15 uroe. Nyan keuh, muphom na? Ureuëng tanyong hana tusoe. Mudah-mudahan ka muphom.